Grade 7 English Lesson 2 ယခုသင်ခန်းစာကတော့ Grade 7 English စာအခန်း2စာမျက်နှာ10ဖြစ်ပါတယ် Hi everyone! What do you see in the pictures? What do you think our lesson is going to be about? Let's have a think. So the name of this lesson is called Life as an Artiste. Artiste. What do you think an artiste is? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီနေ့ဆရာမတို့သင်မဲ့သင်ခန်းစာကတော့ Life as an artiste လို့ခေါ်ပါတယ် Life ဆိုတာကတော့ဘဝ Artiste ဆိုတာကတော့ဘာဖြစ်မဲ့ထင်တယ်လဲ Okay, let's take a look at two words today. Artist. Do you know what an artist is? Someone who draws, paints as a hobby. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ artist ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုကြားဖို့မှာပါ artist ဆိုတာကဘာတူပါလဲပကြီးပပူအနုပညာရှင်ကိုပြောတာပါ Let's take a look at another word. Artiste. So what do you think or who do you think an artiste is? It's a professional entertainer. အဲ့တော့ artiste ဆိုတာကတော့သပင်တစ်ခုမှပညာသည် artiste Today we will learn some adjectives to describe personality traits. So, what are personality traits? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ personality ဆိုတာကတော့ပင်ကိုယ်စရိုက်အဲ့တော့လူတစ်ယောက်ရဲ့ပင်ကိုယ်စရိုက်traits ဆိုတာကတော့ညင်လက္ခဏာအဲ့တော့လူတစ်ယောက်ရဲ့ personality traits သူ့ရဲ့ပင်ကိုယ်စရိုက်ညင်လက္ခဏာကိုဖော်ပြလို့ရတဲ့ adjectives အဲ့ဒီစကားလုံးတွေကိုဒီနေ့ဆရာမတို့သင်ပေးပါမယ် and we will read a text on Myanmar culture အဲ့တော့မြန်မာယဉ်ကျေးမှုအနုပညာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ reading တစ်ခုကိုလည်းဒီကနေ့ဆရာမတို့နဲ့အတူတူနားထောင်ပါမယ် What kind of entertainment do you like? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဘယ်လို entertainment ပျော်ပြေမှုကိုကြိုက်နှစ်သက်ပါသလဲ A. Film ဆိုတာကတော့ရုပ်ရှင်ကား B. Concert ဆိုတာကတော့တေးဂီတပျော်ပွဲပွဲ C. Puppet show ဆိုတာကတော့ရုပ်သေးပွဲပါ D. Opera ဆိုတာကတော့အဆိုဖြင့်ခင်းသောကားဇတ်ပါ D. အငိမ့်ကတော့အထွေထူးပြောစရာမလိုပါ F. ဇက်ပွဲအဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဘယ်လိုဖျော်ဖြေမှုကိုကြိုက်နှစ်သက်ပါသလဲ Number 2. Which of the following performing arts would you like to watch and why? Candlelight dance, duet dance. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဘယ် performing arts ကိုကြည့်ကျင်ပါသလဲဘာကြောင့်ကြိုက်ပါသလဲ performing arts ဆိုတာကသဘင်ပညာတစ်ခုမှအနုပညာ candlelight dance ဆိုတာကကိုဘာကိုထင်ပါသလဲဒီတပ်ပုံကိုကြည့်ခြင်းအပြင်ဟုတ်ပါတယ်ဒီ candlelight ဆိုတာကဖယောင်းတိုင်လေးတွေနဲ့ကနေတာကိုခေါ်ပါတယ် duet dance ဆိုတာကလူနှစ်ယောက်တွဲပြီးတော့ကတဲ့အကကို duet dance လို့ခေါ်ပါတယ် Okay, let's take a look at this slapstick comedy အဲ့တော့ slapstick comedy ဆိုတာကဘာလို့ထင်ပါသလဲဟုတ်ပါတယ်တပ်ပုံကိုကြည့်ခြင်းအပြင်ဒီဟာဒီအငိမ့်ရည်စရာပြောတာဒီ comedy Myanmar orchestra ဆိုတာကဘာလဲဒီလိုမျိုးဆိုင်းဝိုင်းတီးတာကို orchestra လို့ခေါ်ပါတယ် puppet dance ဆိုတာကတော့ရုပ်သေးအကတာကို puppet dance လို့ခေါ်ပါတယ် Myanmar opera
မြန်မာ opera ဆိုတာကတော့ခုနပြောထားတဲ့အတိုင်း opera ဆိုတာအဆိုဖြင့်ခင်းသောကဇက်ဖြစ်ပါတယ် Okay, let's take a look at our final two. ဇက်ပွဲ finale ဇက်ပွဲ finale finale ဆိုတာကဘာနဲ့တွားပြီးတော့ဆင်ပါသလဲ final ဟုတ်ပါတယ်သားတို့သိတဲ့စကားလုံး final ကတော့ e မပါဘူးဒါပေမဲ့ဒါက finale အဲ့တော့ဇက်ပွဲရဲ့ဇက်သိမ်းပွဲကိုဇက်ပွဲ finale လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီမှာကတော့ choral dance choralဆိုတာကတော့တေးသံကျူးပြီးတော့သချင်းဆိုပြီးတော့ကတဲ့အကကို choral dance လို့ခေါ်ပါတယ် Okay, now we're going to learn about adjectives to describe personality traits. အဲ့တော့လူတစ်ယောက်ရဲ့ညင်လူတစ်ယောက်ရဲ့ဗီဇကိုဖော်ပြလို့ရတဲ့စကားလုံးအခေါ်အဝေါ်လေးတွေကိုဒီကနေ့သင်ပါမယ် passionate so passionate means having strong feelings so when you have some strong feelings for something you are a very passionate person အဲ့တော့ဗမာလိုဆိုရင်တော့ passionate ဆိုတာကစိတ်ပြင်းပြသော I'm very passionate about reading I love reading dedicated so dedicated means committed devoted အဲ့တော့ dedicated ဆိုတာဘာလဲစိတ်ကိုနှိမ့်မြုပ်ထားသောတကယ်လို့အလုပ်တစ်ခုခုထဲမှာ he's very dedicated it means he is a very very hard working person he spends most of his time at work dedicated competitive so what is the meaning of competitive it means aggressive or ambitious အင်မတန်မှအရန်ကိုဖြစ်စေချင်တာဖြစ်ချင်တော့အဲ့ဒါက ambitious competitive ဆိုတာကတော့အရန်ကိုပြိုင်ဆိုင်လိုစိတ်ရှိတဲ့လူတစ်ယောက်ကို competitive အမြဲတမ်းလဲနိုင်ကျင်တယ်ဘယ်ဟာမဆိုရကျင်တယ်အဲ့ဒါဒီ competitive imaginative means creative inventive I'm sure you've all heard of creative right so an imaginative person is someone who has great ideas imaginative suraga sekunyan kaundo modest so what is the meaning of modest means humble not proud အဲ့တော့ modest ဆိုတာကကြွားဝါတဲ့လူမဟုတ်ဘူးသူကသူအေးအေးဆေးဆေးပဲနေတာဘာမှကိုလည်းမပြောတဲ့လူကို modest လို့ခေါ်ပါတယ် creativeဆိုတာ full of new ideas so you all know what creative is already ဗမာလူကတော့တီထွင်ဉာဏ်ရှိသော diligent means hard-working. Someone who is hard-working is someone who is diligent. အဲ့တော့လုံလဝရိယရှိတဲ့လူကို diligent လို့ခေါ်ပါတယ်။စာကိုအမြဲတမ်းပဲကြက်နေတဲ့လူသည် he is very diligent. Personality ဆိုတာကတော့ပထမတော့ဆရာမတို့ပြောထားတဲ့အတိုင်းပင်ကိုယ်စရိုက်ကို personality လို့ခေါ်ပါတယ် It means character or trait. Someone's character or trait is the same meaning as personality. Okay, so let's read some words before we read the text. Emulate is a verb and it means imitate or copy. Emulateဆိုတာကအတုခိုးတာကို emulate. Innovate is also a verb and it means to create. Innovate ဆိုတာတီထွင်ပြန်စတာကို innovate. Drama it's a noun. It means
show or play in a theater. အဲ့တော့ drama ဆိုတာကပြဇာတ်လိုဟာမျိုးဒီ theater ထဲမှာရုပ်ရှင်ရုံထဲမှာကြည့်ရတဲ့ဥစ္စာကို drama လို့ခေါ်တာပါ novel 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 is an adjective and it means new original အဲ့တော့ novel ဆိုတာကဒီနေရာမှာအသစ်လို့ခေါ်ဆိုပါတယ်ဒါပေမဲ့ novel ဆိုတာ noun လည်းဖြစ်နိုင်တယ်နော်စာအုပ်တအုပ်ကိုလည်း novel လို့လည်းခေါ်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အခု teacher တို့ဖတ်မယ်ဒီ text ထဲမှာ novel ဒီ it's an adjective and it means something new okay let's look at 3a read the passage Alinga Joswa Shriman Timau A A typical Myanmar zapwe is a classical dance drama. It usually begins with the candlelight dance, followed by different types of dance, Myanmar opera and slapstick comedy. This is followed by the classical dance drama, which presents one of the Jatagat tales, the 550 stories of Lord Buddha's earlier lives. It imparts moral lessons. So, imparts. It means gives. It's a verb. Moral. Moral. It means good, just, right. So, these are stories that imparts moral lessons. အဲ့တော့ဒီဆီယမတို့ဒီဟာကမြန်မာဇပွဲကသူကတကယ်ကို classical မြန်မာရိုးရာအကဖြစ်ပါတယ်တဲ့နော် It usually begins with the candlelight dance ဆိုတော့အရင်ဆုံးဒီဖယောင်းတိုင်အကလေးတွေနဲ့အမြဲတမ်းစပါတယ် followed by different types of dance ပြီးတော့တခြားအကတွေလည်းပါပါတယ်ဒီမြန်မာ opera လည်းပါမယ်ပြီးရင် slapstick comedy အငိမ့်လည်းပါမယ်It is followed by the classical dance drama. နောက်ဆုံးကြတော့အဲ့ဒီရိုးရာအကနဲ့ပဲသူတို့ကဇတ်သိမ်းနေတဲ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီ which presents one of the Jatagat tales ဆိုတော့ Jatagat ဒီမြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့950နိပတ်တော်ထဲမှာပါတဲ့ stories တွေပုံပြင်လေးတွေကိုသူတို့ကပြတယ်တဲ့ It imparts moral lessons ဆိုတော့ဘာဖြစ်တယ်လဲသူကအမြဲတမ်းကောင်းသော moral lessons လေးတွေကိုအမြဲတမ်းဖော်ပြပေးပါတယ်တဲ့နော် B One of the greatest artists of Myanmar is Alinga Joswa Shriman Timau. Mountain Mao was born to Upya and Dorme in 1918 in Mandalay. He had 9 siblings and he was the youngest. Since childhood, Mountain Mao had been passionate about singing and dancing. His first step towards Zapwe was dancing at a puppet show when he was very young. Later, he learned the performing arts from Mya Che Jin Mangwe Myai for 3 years. He founded Shrimandabin in 1933 and became a famous artist known as Shriman Dimao. Okay? So, a kaunzo, a jojazo, the bimbina de Bamabia soyin, Linga Joswa, Shriman Dimao Pipare. Mountain Mao was born to Upya and Dome in 1918 in Mandalay Sura. The Mountain Mao ga tuye aphe Upya ne ame Dome. Sima, Mwipwara ga kunika, Tankoya sashe, Mandalay ma pipare. He had 9 siblings. Siblings sura Maunama. Era Maunama goya tega. He was the youngest to the Angezo pipare. Since childhood, Kalibwa tega. Mountain Mao had been passionate about singing and dancing. အဲ့တော့ဒီ Mountain Mao ကငငယ်လေးတည်းကသူကတိတ်ပြီးတော့တချင်းဆိုတာတို့ကတာတို့ကိုတိတ်ပြီးတော့ passionate အရန်လဲဝါသနာပါတယ်အရန်လဲစိတ်ပြင်းပြတယ် His first step towards Zapwe သူ
သူပထမဦးဆုံးဒီဇာတ်ပွဲကိုစစချင်းကဘယ်မှာလဲဆိုတော့ was dancing at a puppet show အဲ့တော့ဒီရုပ်သေးပွဲမှာသူအရင်ဆုံးသွားပြီးတော့ကလိုက်တာက his first steps to ဇာတ်ပွဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့ when he was very young. Later နောက်ပိုင်းကျတော့ he learned the performing arts သဘင်ပညာကိုဘယ်သူရှိကနေသူတတ်တယ်လဲမြချေခြင်းမငွေမြိုင်နော်အဲ့ဒီမြချေခြင်းမငွေမြိုင်ရှိကနေ for 3 years သူ3နှစ်လောက်ကိုအဲ့ဒီသဘင်ပညာကိုသူဟာသင်ခဲ့ပါတယ်တဲ့He founded နောက်မှသူဟာနဲ့သူဘာကိုတည်ထောင်လိုက်လဲဆိုတော့ရွှေမန်းသဘင် in 1933 1933ခုနှစ်မှာရွှေမန်းသဘင်ကိုသူဟာတည်ထောင်လိုက်ပြီးတော့ became a very famous artist နော်အရန်ကိုကြော်ကြားတဲ့သဘင်ပညာသတယောက်ဘယ်သူနာမည်ကဘာလဲရွှေမန်းတင်မောင် C. In 1959, Shriman Timon was invited to the United States of America as a representative of the Myanmar cultural troupe. During his visit, he learnt by heart the 27 verses on the Buddha's renunciation. His diligence and hard work set a model for new generations of Myanmar artists to emulate.Moreover, Shriman Timon was dedicated to his art and always held his audience in respect. Although he was very famous, he was modest. Edo, in 1959, 1959ခုနှစ်မှာ Shriman Timon was invited to the United States of America. သူသည် USA America ကိုအဖိတ်ခေါ်ခံခဲ့ရပါတယ် As a representative of the Myanmar cultural troupe အဲ့တော့ဒီမြန်မာသဘင်အဖွဲ့နဲ့သူကကိုယ်စားလှယ် representative အနေနဲ့လိုက်ပါသွားပါတယ်တဲ့ During his visit အဲ့ဒီအလေအပတ်မှာ he learned by heart ဆိုတာကအလွတ်ကျက်တာ What did he learn? The 27 verses 29ပုဒ် on the Buddha's renunciation ဆိုတာကအားလုံးကိုစွန့်လွတ်ပြီးတော့စွန့်ခွာသွားတာကိုပေးဆက်လိုက်တာကို renunciation လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီဖျားရဲ့တောထွက်ခံကိုဖြစ်တဲ့အခါမှာသူကဒီ29ပုဒ်လုံးကိုသူကအလွတ်ကျက်ထားတယ်ဒီဖျားရဲ့တောထွက်ခံမှာHis diligence and hard work set a model အဲ့တော့သူ့ရဲ့ကြိုးစားအားထုတ်မှုနော် diligence hard work အလုပ်ကြိုးစားတာအားလုံးဒီ it set a model ဆိုတာကနမူနာစံနမူနာဖြစ်စေတယ်ဘယ်သူအတွက်လဲ for new generations of Myanmar artists အဲ့တော့ဒီ generation မျိုးရိုးစင်ဆက်ဒီဗမာသဘင်ဗာလေကလေးတွေအားလုံးအတွက်ကိုသူကတကယ့်ကိုစံနမူနာဖြစ်စေတယ် to emulate နော် emulate ဆိုတာဆရာမတို့ပထမတော့ကပြောတယ် to copy နော်အတူယူဖွဲ့အင်မတန်မှသူ့ရဲ့ diligence နော်ကြိုးစားအားထုတ်မှုကတဲ့တကယ်ကိုစံနမူနာဖြစ်စေတယ်တဲ့ Moreover ဒီပြင် Shriman Timon was dedicated to his art and always held his audience in respect ဆိုတာကဒီ Shriman Timon ကသူ့ရဲ့ဒီအနုပညာနောက်သူ့ရဲ့ audience သူ့ရဲ့ပရိသတ်ကိုအမြဲတမ်းသူကရိုးသေးသေးနဲ့အမြဲတမ်းသူကစူးစမ်းအားထုတ်ခဲ့တယ် dedicated ဆိုတာကအမြဲတမ်းအချိန်ကိုတစိုက်မတ်မတ်နဲ့စူးစမ်းခဲ့ပါတယ်တဲ့ Although he was very famous သူဒီအင်မတန်မှကြော်ကြားတော်လဲ he was modest သူမှာကြွားဝါခြင်းလုံးဝမရှိခဲ့ပါဘူးတဲ့ D. In addition, he was very imaginative and creative. Where necessary, he used backdrops and props of his choice to bring out the best effect. He also encouraged competition among male dancers in order to bring out the best in grace and style. His new style of the duet dance was very popular at that time. Throughout his life as an artiste, he kept on innovating novel choreography and new operas.
အဲ့တော့ in addition ဆိုတာဒီအပြင် he was very imaginative and creative သူသည်စိတ်ကူးဉာဏ်ကောင်းသောတီထွင်ဉာဏ်ကောင်းသောလူတစ်ယောက်ဖြစ်ခဲ့တယ်တဲ့ where necessary လိုအပ်တဲ့အခါမှာ he used backdrops and props of his choice ဆိုတော့ဒီဇတ်သပင်ထဲမှာ backdrops တို့ props ဆိုတာကဒီအနောက်ခံမှာလိုအပ်တယ်လို့လှပအောင်เนาะသူကအကုန်လုံးကိုသူ့ရဲ့စိတ်ကြိုက်ကိုသူသုံးခဲ့ပါတယ်တဲ့ to bring out the best effect အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်သူကကြံစီပြီးတော့ဖန်တီးပေးခဲ့ပါတယ်တဲ့ he also encouraged competition among male dancers အဲ့တော့ तू ကဘာကိုအားပေးခဲ့တာလဲ encourage ဆိုတာအားပေးခဲ့တာ competition တယောက်နဲ့တယောက်ပြိုင်ဆိုင်မှုတယောက်နဲ့တယောက်ပြိုင်ဆိုင်မှလည်းပို့ပြီးတော့တိုးတက်ပြီးတော့ကောင်းမွန်လာမှာပေါ့အဲ့ဒီ competition ကို तू က male dancers ဒီအမျိုးသားအကသမားတွေအချင်းချင်းကို तू က competition ကို तू ကအားပေးခဲ့ပါတယ်တဲ့ in order to bring out the best in grace and style grace ဆိုတာကျက်တရေသူ့ရဲ့ style အကောင်းဆုံး style အကောင်းဆုံးကြက်တရေနဲ့ပြည့်စုံအောင်သူဒီဒါတွေအားလုံးကိုသူက encourage အားပေးခဲ့ပါတယ်တဲ့ his new style of the do it dance ဆိုတာကနှစ်ယောက်တွဲပြီးတော့ကတဲ့အကမှာသူ့ရဲ့ style အသစ်က was very popular at that time အဲ့ဒီအချိန်မှာအင်မတန်မှ popular ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်တဲ့ throughout his life as an artistဆိုတော့သူ့ရဲ့ဘဝတောက်လျှောက်မှာဒီလိုသဘင်ပညာသည်တယောက်အနေနဲ့ he kept on innovating သူကဆက်ပြီးတော့အမြဲတမ်းတီထွင်ကြံစနေတယ်ဘာတွေကိုလဲ novel choreography novel ဆိုတာကအသစ် choreography ဆိုတာကကကွက်တွေဒီဗာလဲဒီပြဇာတ်တွေဟိုဗာလဲဒီ theater တွေထဲမှာကကွက်အသစ်ကလေးတွေဘယ်လိုကရင်ကောင်းမလဲဆိုတာသူကအမြဲတမ်းတီထွင်ကြံစနေပါတယ်တဲ့ and new operas အဆိုတွေကိုလည်းသူကအမြဲတမ်းတီထွင်ကြံစနေတဲ့အတွက်အင်မတန်မှကြော်ကြားခဲ့တဲ့လူတစ်ယောက်ဖြစ်ခဲ့ပါတယ် E. In 1953, Shriman Timang received the title Alinga Joswa, which is awarded to outstanding artists in Myanmar. In 1969, Shriman Timang died while dancing on the stage. His name will never fade away. He remains a historic artist of Myanmar. Edo, in 1953 ဆိုတာ1953ခုနှစ်မှာရွှေမန်းတင်မောင်က he received the title အလင်္ကာကျော်စွာဒီအလင်္ကာကျော်စွာဆိုတဲ့ဘွဲ့တစ်ံဆိပ်ကိုသူကချီးမြှင့်ခြင်းခံခဲ့ရပါတယ်တဲ့ which is awarded to outstanding artists in Myanmar အဲ့တော့အင်မတန်မှထူးချွန်တဲ့သဘင်ပညာတွေကိုပေးအပ်တဲ့ဆုကိုသူကရခဲ့ပါတယ်တဲ့In 1969, 1969ခုနှစ်မှာ Shriman Timang died. သူသည်သေသွားပါတယ် while dancing on the stage. ဒီဇတ်စင်ပေါ်မှာကာယင်းနဲ့ဖို့သူကသေသွားတယ်တဲ့ His name will never fade away. ဘယ်တော့မှသူ့နာမည်သည်မှေးမှိန်သွားမှာမဟုတ်ပါဘူးတဲ့ Fade away ဆိုတာကမှေးမှိန်သွားတာ He remains a historic artist of Myanmar အဲ့တော့ဗမာနိုင်ငံရဲ့တကယ့်ကိုသမိုင်းဝင်သဘင်ပညာသည်တယောက်အနေနဲ့အမြဲတမ်းရှိနေမှာပါတဲ့ Okay, so let's read the glossary. Choreography. It's a noun and it means the sequence of steps and movements in dance. အဲ့တော့ choreography ဆိုတာကဒီအကမှာဘယ်လို steps တွေဘယ်လို movement တွေကိုတစ်ဆင့်ပြီးတစ်ဆင့်လုပ်ရမလဲဆိုတာကို choreography လို့ခေါ်ပါတယ် Finale. It means last section of a piece of music or drama. For example, Aung Baze, May success be yours. အဲ့တော့နောက်ဆုံးပြောတဲ့စကားတစ်ခွန်းသို့မဟုတ်ဒီ music တပိုက်အဲ့ဒါကို finale လို့ခေါ်ပါတယ် Renunciation. It is a noun and it means the act of rejecting,
physical pleasures or giving up of things. အဲ့တော့ renunciation ဆိုတာကအားလုံးကိုစွန့်ခွာပြီးတော့စွန့်လွှတ်လိုက်တာတဲ့ physical pleasure ဆိုတာကဒီအရာဝတ္ထုအကုန်လုံးပျော်ရွှင်စရာတွေအားလုံးကို give up လုပ်လိုက်တာ Okay, let's see if we can do 3B. Here, you have to match each paragraph from A to E with the main idea, 1 to 5, given below. The first one is done as an example. အဲ့တော့စာဖတ်တဲ့အခါမှာအမြဲတမ်း main idea ဆိုတာကဘာလဲအရေးကြီးဆုံးဘာအကြောင်းအရာလဲဆိုတာကို teacher တို့အမြဲတမ်းစာဖတ်တဲ့အခါမှာသိရမယ်အဲ့တော့ခုနတော့ A to E ရွှေမန်းတင်မောင်ဖတ်တဲ့စာပိုက်ထဲမှာဘယ်ဟာတွေဒီ main idea ဖြစ်ပါသလဲအဲ့ဒါကို match လုပ်ပေးပါတဲ့နော်အဲ့တော့1 to 5ဆိုတော့ဒီအောက်မှာတစ်ခု number 1ကလုပ်ပေးထားပါတယ် number 1 ရွှေမန်းတင်မောင် 's creativity အဲ့တော့ရွှေမန်းတင်မောင်ရဲ့ဒီ creativity ကဘယ်အပိုက်လဲဆိုတာသေချာကြည့်လိုက်ရင် creativity ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုပါတာနဲ့အဲ့ဒီဥစ္စာက D နော်အဲ့အပိုက်ထဲမှာပြန်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်ပါအဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးရှာလို့ရပါတယ်နော်သားတို့သမီးတို့အဲ့တော့ main idea ကိုသိကျင်နေဆိုရင်ခုနဒီထဲမှာပါတဲ့စကားလုံးနဲ့ပြန်ပြီးတော့ match ပြန်လုပ်ပြီးတော့ပြန်ရှာပါနော် number 2 the title he received အဲ့တော့ဒီမှာအရေးကြီးဆုံးစကားဒီ the title ဆိုတာကဘယ်ဘွဲ့လဲနော် he received သူဘယ်ဟာကိုရရှိလဲအဲ့တော့ဘယ်အပိုက်မှာအဲ့ဒီ title ပါတယ်လဲအဲ့ဒါသားတို့သမီးတို့ပြန်ပြီးတော့ကြည်ပါပြီးတော့ဒီနားမှာထည့်ပါ what Myanmar ဇပွဲ is ဆိုတော့မြန်မာဇပွဲကဘာလဲအဲ့တော့မြန်မာဇပွဲအကြောင်းကိုရေးထားတဲ့အပိုက်ကဘယ်မှာလဲဒီဇပွဲဆိုတဲ့စကားလုံးတွေးလိုက်တာနဲ့အဲ့ဒီအပိုက်ပဲပေါ့ number 4 personality traits ခုန teacher ပြောတယ် personality traits လူတစ်ယောက်ရဲ့ဗီဇလူတစ်ယောက်ရဲ့အကျင့်စာရိတ္တဘယ်လိုလူမျိုးလဲအဲ့ဒီ personality traits ပါတဲ့စကားလုံးတွေအပိုက်ဒီသူရဲ့အဖြေပေါ့ personal profile ဆိုတာကသူ့ရဲ့ကိုယ်ရေးကိုယ်တာဘယ်မှာမွေးတာလဲသူ့အဖေကဘယ်သူလဲအဲ့ဒီ personal profile ပါတဲ့ information ကဘယ်ပိုက်လဲဆိုတာကိုသားတို့သမီးတို့ပြီးခဲ့တဲ့ streamer တင်မောင်ဇက်ဟိုပါဗါလဲ text ထဲမှာပြန်ကြည့်ပြီးတော့ဒီနားမှာအဖြေလေးရေးလိုက်ပါနော် Okay, let's check our answers. So did you get all your answers right? Great! I knew you would. So remember, the strategy is the main idea. You need to know what the main idea is in reading. So whenever you read a passage, make sure that you understand what is this passage about. Okay, now we're on number 3C. Read the passage again and answer the following questions. So I would like you to read the passage again, all right? And we are going to look for these answers. What is Myanmar Zabwe? Myanmar Zabwe sura ba le? အဲ့တော့ဒီ Myanmar Zabwe ဆိုတဲ့စကားလုံးပါတဲ့အပိုက်ကိုသားတို့သမီးတို့သွားကြည့်ပါအဲ့ဒါဆိုရင်အဖြေရပါလိမ့်မယ် Number 2 When and where When ဘယ်တုန်းကလဲ Where ဘယ်မှာလဲ Was ရွှေမန်းတင်မောင် born ဘယ်တုန်းကမွေးတာလဲဘယ်မှာမွေးတာလဲအဲ့တော့အဲ့ဒီအပိုက်ကိုတန့်ပြီးတော့သွားလိုက်တာနဲ့အဖြေကိုရနိုင်ပါတယ် Number 3 What did ရွှေမန်းတင်မောင် do during his visit to the US အဲ့တော့သူ US ကိုသွားတုန်းက What did he do သူဘာလုပ်ခဲ့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီ US visit အပိုက်ကိုသွားရင်အဲ့ဒီအဖြေကိုရှာတွေ့ပါလိမ့်မယ် Number 4 What were ရွှေမန်းတင်မောင် 's famous creations အဲ့တော့ရွှေမန်းတင်မောင်ရဲ့ကြော်ကြားတဲ့ creations
ဒီထွင်ကြံစမှုတွေကဘာတွေဖြစ်ခဲ့ပါလဲဆိုတော့အဲ့ဒီရွှေမန်းတင်မောင်ရဲ့ famous creations အပိုက်ကိုပြန်ပြီးတော့တွားကြည့်လိုက်ရင်အဖြေကိုရပါမယ် Number 5 What is the title ရွှေမန်းတင်မောင် received in 1953အဲ့တော့1953ခုနှစ်မှာဒီရွှေမန်းတင်မောင်ရခဲ့တဲ့ received ရခဲ့တဲ့ title ဘွဲ့ကစုကဘာလဲအဲ့ဒီအပိုက်ကိုပြန်သွားရင်ချက်ချင်းအဖြေကိုရပါမယ် Number 6 What personality traits remember made ရွှေမန်းတင်မောင် successful means someone who is very very wealthy, very, very happy, very, very popular. So successful is a positive word. It's a good word. အဲ့တော့ရွှေမန်းတင်မောင်ဒီလိုမျိုးအောင်မြင်မှုတွေရအောင်သူ့မှာဘယ်လိုမျိုး personality traits ဘယ်လိုမျိုးဒီအရေးချင်းတွေသူ့မှာရှိလို့လဲဆိုတာကသားတို့သမီးတို့ပြန်ပြီးတော့အဲ့ဒီအပိုက်ကိုကြည့်ရင်အဖြေသည်ရပါလိမ့်မယ်Okay, everyone, let's check our answers for 3C. Number 1, it is a classical dance, drama. Who got that right? Great, excellent. Number 2, he was born in 1918 in Mandalay. Did you get that right? Great. Number 3, he learned by heart the 27 verses on the Buddha's renunciation. Who got that right? Wow, excellent. Number 4, his famous creations were choreography and new operas. Did you get that right? Great. Number 5, he received the title Alinga Joswa. Did you get that right? Great. Number 6, now for number 6, I will accept any possible answers as long as you use the words from the previous personality traits. So I've given you one of my own. Being passionate and diligent made him successful. You can use any word you want. Okay? Good job. All right, children. Now let's look at number 4. It says, match the adjectives to describe personality traits with their meanings. Edo dimaga the personality traits tudoye the achinzareta do disayai do tudoye meanings sine siamado match lo jiao. The personality traits are here, and if you forgot the meaning, you can always look back. All right? Number 1 is passionate. Number 2 is dedicated. Number 3, competitive. Number 4, imaginative. Number 5, modest. Number 6, creative. Number 7, diligent. So could you match those with the meanings on this side? Okay, let me read this out for you. A, having the ability to create. B, not proud. C, hardworking. D, giving a lot of time and energy to something. E, having a strong desire to do what you like. F, enjoying competition. G, good at thinking of new and clever ideas. Okay, so let's see you have a go. Okay, let's see who got everything right. Now you can check your answers. All right, but let me read it out for you. So number 1, passionate. What is passionate? E, having a strong desire to do what you like. I am very passionate about cooking and reading. Number 2, dedicated. Dedicated is D, giving a lot of time and energy to something. Like right now, I'm trying to teach. So planning a lesson, I'm very, very dedicated.
Number 3, competitive. Competitive is F. It means enjoying competition. So for those who love competition, you are very competitive. Number 4, imaginative. So imaginative is, you're right, G. It means good at thinking of new and clever ideas. Are you imaginative? If you're not, you should read more storybooks. I'm just joking. All right, number 5, modest. So modest means B, not proud. So is modest a good word? Yes. Being modest is a very good word because being proud, it's not a very positive word, right? Good job. Number 6, creative. What's the answer? A. Creative means having the ability to create. So that's a great word. And I know all of you are very creative students. Number 7, diligent. So the answer is C. It means hardworking. Okay? So are you guys hardworking? Yep, I'm sure you are. All right. Good job. Okay, so now we're at our final activity. Number 5. Fill each blank with an appropriate adjective from exercise 4. So I'd like you to look back at exercise 4 and see which word would match. All right, let me read this out for you. My mother is a, number 1, blank woman. She is never proud. My father is a, number 2, blank teacher. He spends most of his time teaching and preparing lessons. My elder brother is, number 3, blank about music. He wishes to be a musician one day. My elder sister is 4, blank. She can make beautiful bags by using colored paper. My friends think that I am a 5, blank student because I study all the time. Now let's see if you can find the right answers. All right? Good luck. Okay, so let's go through the answers for number 5. My mother is a, number 1, modest woman. Did you get that right? Good. ဆိုတော့ကျွန်ုပ်ရဲ့အမေကတဲ့ modest woman ဆိုတာကအေးအေးဆေးဆေးနေတတ်တဲ့အမျိုးသမီးပါကြွားဝါခြင်းလည်းတခါမှမလုပ်တတ်ပါဘူးတဲ့ She is never proud ဘယ်တော့မှသူက proud လည်းမဖြစ်ဘူးဘဝင်လည်းမမြင့်ဘူး My father is a, number 2, dedicated teacher ကျွန်ုပ်ရဲ့အဖေကအင်မတန်မှအလုပ်ထဲမှာနှစ်မြုပ်ပြီးတော့ကြိုးစားတဲ့လူပါတဲ့ He spends most of his time teaching and preparing lessons. သူ့ရဲ့အချိန်တော်တော်များများကအမြဲတမ်းသူကစာသင်နေတာနဲ့သူက lesson တွေကိုသင်ခန်းစာတွေကို prepare ပြင်ဆင်နေတာနဲ့ပဲသူကအချိန်ကိုကုန်သွားစေပါတယ်တဲ့ My elder brother is, number 3, passionate about music. ဆိုတော့ကျွန်ုပ်ရဲ့အကိုကတော့တဲ့ဒီသချင်းဂီတလောကထဲမှာ very very passionate ဆိုတာကယူသွနှစ်ချိုက်တဲ့အင်မတန်မှဝါသနာပါတယ် He wishes to be a musician one day. တနေ့သူဒီ musician ဆိုတာကတကယ်ကို music နဲ့ပတ်သက်တဲ့ကြော်ကြားတဲ့လူတစ်ယောက်သူဖြစ်ချင်ပါတယ်တဲ့ My elder sister is, number 4, creative. အဲ့တော့ကျွန်ုပ်ရဲ့အမကတော့ very creative တကယ်ကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ဉာဏ်တီထွင်တဲ့ဘက်မှာအရန်ကိုတော်တယ် She can make beautiful bags by using colored paper. အဲ့တော့ colored paper ဆိုတာကရောင်စုံစက္ကူနဲ့သူကအဲ့ဒီဟာလေးတွေနဲ့ကိုသူကအင်မတန်လှပတဲ့အိတ်ကလေးတွေကိုသူဒီပြုလုပ်နိုင်ပါတယ်တဲ့ She can make beautiful bags. My friends think that I am a 5, diligent. Okay, so my friends think that I am a diligent student because I study all the time.
ကျွန်ုပ်ရဲ့တငယ်ချင်းတွေကတော့အကုန်လုံးကျွန်ုပ်ကိုဘယ်လိုထင်တယ်လဲဆိုတော့ I am a diligent student အင်မတန်မှစာကြိုးစားတဲ့ကျောင်းသားတစ်ယောက်လို့ထင်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တဲ့ I study all the time တစ်ချိန်လုံးစာပဲကြက်နေလို့တဲ့ Okay, so I hope you got everything right. And even if you didn't, don't worry. There's always a second time. You can always look back at the answers. All right? Okay, so thank you and see you again. Now remember, practice makes perfect. So remember to keep practicing and keep reading. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့အမြဲတမ်းကြိုးစားနေပါအင်္ဂလိပ်စာကိုလည်းအမြဲတမ်းဖတ်ရှုနေပါ Bye